Inn, dé, troi zartis lokal, i mèt la mizik anlèr, Désidé lé Kréol, i mèt la mizik anlèr, artis lokal, Désidé lé Kréol, i mèt aou de bone imèr, i mèt aou de bone imèr. Zartis lokal, i mèt la mizik anlèr, i mèt la mizik anlèr, i mèt la mizik anlèr. Zartis lokal, Désidé lé Kréol, i mèt la mizik anlèr, i mèt la mizik anlèr. Bonjour, bonjour Télé Kréol, bonjour zot tout. Bin, mi prézant amoin, mi apèl Bart, mon ti non gaté dopi lontan. Mi sort Sint-Ann mèm, Shemin Kap, mi na 15 an, 16 an sèt ané, an avril. É bin voilà. Oui, dopi laz 6 an, mi fé gitar. É la, mi na 16 an, anviron 10 an mi dan la mizik. Apré 7 an, ma komans rant dan konsèrvatoir. É apré, bin, ziska mintnan, bin la, ma komans rant dan in nouvo, koman dir azot sa ? In nouvo stil, i apèl dancehall. É ma komans par lo séga, moin. Ma komans, mon promié tit té Fé roulé maman. Toulour la di amoin, té, bin, Bart, vien, vien in ti kou, mi va fé shant aou, pou oir koman i lé vréman. É apré, ma fé lo tit Fé roulé maman la. É donk, bin, sé sa. Apré, la komans par la, tout lo débi. Mi san amoin, bin, kom o débi mèm, mé solman lo stil, kom mi di azot, kom talèr la, bin, la shanzé, sé di dancehall mintnan, sé in ot piblik, konpran la, é sé, séga sé in afèr, mé dancehall sé in ot zafèr, kan ou mont si la sèn pou èt dancehall, bin, sera pa lo mèm sansasion ke avèk in séga, an fèt. Bin la, sa sé in trè bone késtion, parske sa sé gras a mon frèr, mon papa, mon momon, parske banna, mon frèr la komans, la aprann amoin shanté, mon papa la aprann amoin zoué gitar, mon momon la di amoin, la aprann amoin koman fo fé si la sèn. Parske kan ou gard Bart si in sèn, na pa ke Bart dèrièr. Dèrièr, fo savoir kosa néna, ou la fors néna, an fin de kont. Sé pou sa, zordi ma ariv la, sé gras a mon ti fami la, an fèt. Dan la vi de tou lé zour, bin, mi aprési, bin, an fin de kont, pandan mon, kan mi lé lékol, bin, mi sava mon lékol, na mon bann kamarad, bin, kom in adolésan normal, ouais, mi aprési mon vi, mé apré, kan i ariv lo week-end, défoi, kan mi sa shanté, bin, la, i shanz osi, ouais. Ouais, pa parèy ke ou di, ouais, ou sa aprésié ékout bann dalon o sinéma, bin, amoin, non. Défoi, fo mi sa shanté, ou sa fo mi anrozistr dan studio. Ouais, ou konpran, la. Mi sa zong in pé avèk lé dé, an fin de kont. Bon, bin la, mi sa intèrprèt azot in ti son. I vien sorti pa tro lontan. I apèl Oulalala. Sé, an fin de kont, dedan, mi di, bin, big up mon DJ, Ivan. DJ Ivan, bin, big up ali. Yeah. DJ Ivan avèk Bart, i débark avèk in nouvo son dan lé bak. Lo son lé puisan kom in bak. Hein. Mi néna in misil pou anvoyé pou misil tout bann tayé inbésil ki yèm pa moin. Mi néna lo ridim ki fé pèt tout krann. É oui, mi koné ke ou lé mon promié fan. Eh, oulalala, mi vé antann tout géto kriyé, yeah. Oulalala, La Rényon lé la, la, la. Oulalala, DJ Ivan lé lansé, tout lo moun sa dansé. Hein. DJ Ivan i mix pou li, mi sé lé mistèr. Kosa néna dan son li, sé in mistèr. Li néna tout kalité shanson pou fé dans aou, fé dans aou. Sé dans la ti, sényorita, dé ansh la ti, sa lo son Nirvana. Dé ansh la ti, sényorita, dé ansh la ti, sa lo son Nirvana. Oulalala, mi vé antann tout géto kriyé, yeah. Oulalala, La Rényon lé la, la, la. Oulalala, DJ Ivan lé lansé, tout lo moun sa dansé. Oh, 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 oh. Bin, mi remèrsi Télé Kréol d'avoir ni zordi, bin, dan mon zayenn mèm, dan mon kour. Big up Télé Kréol, big up tout mon fami, big up tout mon bann kamarad, big up Sint-Ann, love. Tout lo moun. Oulalala, mi vé antann tout géto kriyé, yeah. Oulalala, La Rényon lé la, la, la. Oulalala, Télé Kréol lé lansé, tout lo moun sa dansé. Atansyon Nirvana, Seggae Darling. Ma zoué out shanson préféré, darling. Nou va gingn balans anou, darling. Mi kroi mi yèm aou, darling. Lamour, lamour lé dou, darling. Ma zoué out shanson préféré. Nou va gingn balans anou. Mi kroi mi yèm aou, darling. Lamour, lamour lé dou, darling. Moin dan le love. Sa, pou moin, an fèt, la, le morso, sé in shoz, mé fo, pou moin gingn ésplik azot se morso-la, fo mi ésplik azot lalbom. É voilà, lalbom, sé lalbom Mon Nirvana. Parske kom toultan mi di, in, parske ma komans la mizik jenn. Du kou, par égzanp, in moun li va mèt amoin, katalog amoin dirèk dan, sé pa moin, séga, soi lamour, soi lanbians. Mé, ouais, mon mizik i grandi avèk moin. É zordi, sak mi va ékri, sak mi va di, i sra pi le mèm ke sak kan moin lavé 17 an, sé toutafé normal. É voilà koi, é se lalbom-la, pou moin, sété pou moin, ma éséy fé bann tèks konsian. É ma pèrd mon marèn, ma pèrd mon marèn, é le zour-la, mi té devé tourn in klip, koi. É kom mi di, défoi, sa va vit, sa va tro vit. É ou rann pa ou kont. É kom toultan, sa mon papa i di amoin sa, ou rann pa ou kont sak ou néna, ou toultan antrinn rod sak ou la poin, mé défoi ou fé pa in kont èk sak ou néna. É défoi, sa va vit, koi. É la vi lé inportan pou moin, in. La vi èk la santé. Otan ou nora bo avoir sak ou vé, mé si ou la poin sa la, lé dé zafèr primordial, é nou pèrd, pou moin, mi oi nou pèrd in pé konsians de sa. É sé pou sa ma fé se morso-la. É moin dan le love, sé pou dir ke, voilà koi. Épi le morso, le manièr ke ma fé ali, pa, a okin moman, mi parl de la mor, de le mo mor. Mi di pa le mo mor dedan. Parske pou moin, sé in morso, ouais, lé asé sibtil, an fin de kont, ouais. Sé zis in afèr ke, on profit de la vi. É parske tout zafèr lé éfémèr, an fin de kont, ouais, oui, de pasaz, oui. Donk, se pasaz, an profit bien. Son le cover, nou la anrozistré an studio. É du kou, Kenaël lé antrinn prépar son lalbom osi pou 2014. É sé in talan, Kenaël, in. Koman avi, amoin mèm ma gingn frison, pourtan sé mon son mèm. Amoin mèm ma gingn frison dési. Du kou, voilà koi, la, nou lé antrinn konpoz son lalbom. É sété in trè bon rankont pou 2013. Ah oui. É mé apré, parèy, bin, dan le love, sé pou dir ou pran konsians, é ke voilà koi. Nou lé pa étèrnèl, donk an profit bien. É nout lantant, pou moin, sé ke, bin, de tout fason, dan le shanson, i di tout, in, zordi la pi in ta lé vré, oh. É sak néna la, ramas ali bien. É la sinsérité, in, fizioné èk lamitié. Sa i fé nout lantant. É kan nou antan, kom toultan mi di, in, kom sa shanté partou, lé pa konpliké sa. Mèm nou lé diféran, fo nou éséy konprann. É si mi di azot, èske La Rényon lé la aswar ? Dèrnié sa. Kafrine, kan moin lé koté ou, mi plane kom in payanké, moin lé dan in lamour fou, pou moin le sièl lé blé. Ou lé touzour dan mon pansé, mi yèm aou kom mon Bondié. Koté ou lété destiné, to ou tar pou nou rankontré ansanm. Mi touzour gaté. Até mèm mon destiné. Oh doudou. Zordi, par égzanp, le bann moun va suiv amoin, sé le bann moun i ékout mon lalbom, i suiv amoin vréman, i yèm sak mi fé. Du kou, lintéraksion i spas la, lé sérié, ouais. Donk, bann moun i suiv amoin, ézit pa, ke si ou oi mi zoué par la, vien fé in tour, parske lanbians lé sérié. Épi, parèy, ouais, le bann mizisien ki akonpagn amoin, sé vréman, ah oui, i fé inn, an fin de kont, koi. Nout mizik i fé in son, i fé in blok. Donk, si zot na lokazion, vien gardé, zot va jijé par zot mèm, kom talèr la ma di zot. Déza, sé in pé, on va dir, in ti pé la nostalzi, ouais, kan ou oi in moun i shant morso la. De tout fason, mèm an konsèr, nou shant ali touzour, ouais, parske i fé parti mon bann tit far la bien tourné. Mé apré, parèy, in, se siksé la, sété in lépok, sété in fason pansé dan tan moin lavé ékri morso la, tousa. É bin, mi kontan, mi kontan ke ziska lèr demoun i aprésié, in. Ah oui. Kom ou. Oui, mé apré, on va dir ke nivo par égzanp, séga mèm, mé apré, mi vé dir, zordi, nou néna le séga, le séga la fine modèrnizé, on va dir, ouais. É amoin, mi fé parti sèt, oh, par kont, mi rèspèk, hein, le bann moun la kréé, ke se soi dan tan lontan mèm, bann Adélaïde, Michel Almette, tousala, Maxime Lahope. Pou moin, si banna té pa la, anou mèm, nou, pétèt, nou noré pa konèt, ouais. Mé apré, fo anou, nou amenn in sèrtin lévolision pou ke le bann jenn i lèv, mé zot i ékout pa rienk dancehall oubien rienk, tu vois, mé apré, bon, apré, le moun, li sera, li nora in laz, li va dir, OK, ou antrinn tro déform son mizik. Mé le problèm, sé ke le jenn i lèv la, si ou la pa suiv la kadans la, ouais, ou la rès ankor dan tan, mi sé pa moin, 1990 laba la, oubien 80 la. Bin, li larg li, an fin de kont, ouais. Sé pou sa, moin, mi éséy modèrnizé é trouv in bann ritm, bann zafèr ki va fé ke demoun va suiv, ouais. Mé apré, pétèt sé pou sa bann zartis i bos avèk moin osi, pou zot néna le mèm pansé ke moin la-dsi. Une histoire d'amour avec une mademoiselle. La vie sera plus belle avec vous. Mi èm aou. I love you. Mon bébé, mon doudou, ou mi fé retour. Mi apri plan sérié dan la mizik rasta, asavoir mi shant sa. La moin lé pi atir la, la moin lé pi dan traka. Mi apri plan sérié dan la mizik rasta, asavoir mi shant sa. La moin lé pi atir la, la moin lé dan nirvana. Big up Télé Kréol avèk tout son ékip. An dirèk Nirvana. Big up. Lartis lokal, i mèt la mizik anlèr, dési Télé Kréol, dési Télé Kréol. Lartis lokal, dési Télé Kréol, i mèt aou de bone imèr, i mèt aou de bone imèr. Lartis lokal, i mèt la mizik anlèr, i mèt la mizik anlèr, i mèt la mizik anlèr. Lartis lokal, in émision Télé Kréol.